Catalina nunca había imaginado que algo tan simple como una mirada pudiera cambiar su vida para siempre. Aquella mañana, mientras caminaba por los pasillos del gran palacio familiar, sintió una extraña sensación de vacío, como si todo lo que conociera hasta ese momento estuviera desmoronándose. No era la primera vez que se sentía así, pero esa vez era diferente. En el fondo, sabía que algo en su interior había cambiado. La casa, sus padres, su posición social, todo lo que la rodeaba parecía repentinamente extraño. Siempre había sido la hija perfecta, obediente, una joven de alta sociedad que cumplía con las expectativas impuestas por su familia y la sociedad en general. Pero, en lo más profundo, sentía que algo estaba mal, que no encajaba, que su vida de lujo y privilegio no era más que una prisión dorada. Era una sensación difícil de explicar, pero la idea de vivir una vida predestinada, de casarse con alguien que ella no elegía, de cumplir con un rol que nunca había cuestionado, ya no le parecía correcto. Y todo eso comenzó a desmoronarse cuando vio a Joaquín por primera vez, el joven esclavo que trabajaba en las tierras de su familia. No sabía por qué, pero al mirarlo, algo dentro de ella se despertó. Algo que no podía comprender ni controlar. Un sentimiento profundo de curiosidad, de atracción, pero también de confusión. ¿Cómo podía sentirse atraída por alguien como él? ¿Por qué alguien tan distante de su mundo despertaba en ella algo tan intenso? El primer encuentro con Joaquín no fue planificado. No fue una conversación pensada, simplemente ocurrió como si el destino hubiera conspirado para juntar sus caminos. Fue en uno de esos días calurosos de verano en los que Catalina se encontraba paseando por los jardines del palacio, con la vista perdida en el horizonte, pensando en todo lo que sentía que le faltaba. Joaquín estaba allí, trabajando en la huerta, con sus manos firmes y decididas, como si todo lo que hacía fuera una extensión de su ser. A Catalina no le pasó desapercibido el modo en que se movía, la confianza con la que realizaba su trabajo. Y aunque sabía que no debía mirarlo, que no debía sentir nada por él, no pudo evitarlo. Sus ojos se cruzaron, y en ese momento, Catalina sintió una conexión inexplicable. No era solo la curiosidad lo que sentía, era algo mucho más profundo. Era la sensación de que algo había cambiado, algo que no podría ignorar. A partir de ese día, las miradas furtivas se convirtieron en algo constante, y cada vez que se cruzaban, Catalina sentía una extraña mezcla de miedo y fascinación. No sabía si era amor o solo una necesidad de comprender más, de conocer más de ese hombre que parecía tan ajeno a su mundo, pero al mismo tiempo tan cercano a lo que ella buscaba sin saberlo. Con el paso de los días, las conversaciones entre Catalina y Joaquín comenzaron a ser más frecuentes, aunque siempre a escondidas, en esos momentos en los que ella encontraba una excusa para alejarse de su familia y caminar por los jardines. El riesgo era evidente, pero de alguna manera Catalina no podía detenerse. Algo en su interior le decía que no debía continuar, que debía mantenerse alejada, pero su corazón y su mente luchaban contra esa voz. Joaquín hablaba de su vida, de su país natal, de las dificultades que había enfrentado antes de ser traído a España como esclavo. Cada palabra que pronunciaba resonaba en ella de una manera que no podía explicar. No era solo la historia de su sufrimiento lo que la conmovía, sino la dignidad con la que hablaba de todo lo que había vivido. La forma en que él había logrado mantener su humanidad en medio de tanta injusticia le hizo ver el mundo de una manera completamente nueva. Catalina sentía que todo lo que había aprendido sobre el mundo, sobre la vida, estaba equivocado. El amor que empezaba a sentir por Joaquín no tenía sentido para ella ni para nadie más. La sociedad, su familia, todos condenarían lo que estaba ocurriendo entre ellos, pero a medida que pasaba el tiempo, Catalina se dio cuenta de que no podía ignorar sus propios sentimientos.
Se había enamorado de él, de un hombre que no solo era diferente por su color de piel, sino que también era diferente en su forma de ver la vida, en su capacidad para resistir a las adversidades. Y eso, a los ojos de Catalina, lo hacía más humano que cualquier hombre de su propia clase. Catalina no podía dejar de pensar en Joaquín. Cada vez que sus pensamientos la llevaban a él, sentía una mezcla de emoción y miedo. La vida que ella conocía y la vida que él representaba eran mundos completamente opuestos. Él era un esclavo, alguien considerado propiedad, alguien al que la sociedad le había negado la dignidad más básica. Ella, en cambio, era la hija de un varón, una joven destinada a un futuro de privilegios, riquezas y expectativas. Pero algo dentro de ella se rebelaba contra todo eso. ¿Era posible que el amor no entendiera de clases sociales, de colores de piel, de reglas impuestas? Catalina lo cuestionaba todo, y lo que sentía por Joaquín la hacía cuestionarse aún más. Pero la realidad la golpeaba constantemente, diciéndole que lo que estaba ocurriendo entre ellos nunca podría ser aceptado por su familia ni por la sociedad. Si alguien descubría su relación, todo lo que ella había construido se desplomaría. El escándalo sería inevitable, y ella sabía que su familia no dudaría en rechazarla, incluso expulsarla de su propia casa. Sin embargo, cada vez que veía a Joaquín, esa mezcla de amor y deseo de estar junto a él se volvía más fuerte, más imparable. Catalina se encontraba atrapada entre el miedo y el deseo, entre la razón y el corazón, sin saber cómo podría reconciliar ambos mundos. El pensamiento de perder a Joaquín era insoportable. El tiempo pasó, y Catalina se vio cada vez más sumida en su propio tormento. Sabía que no podía continuar viviendo así, con esa constante presión que sentía sobre sus hombros. No podía seguir con su vida, casarse con un noble al que no amaba, y simplemente seguir con la rutina como si nada hubiera cambiado. La conexión que había forjado con Joaquín no podía ser ignorada. Había algo dentro de ella que no podía dejar que se apagara. Por más que su mente le gritara que todo era un error, que debía seguir las reglas que la sociedad le imponía, su corazón le decía lo contrario. No podía traicionar lo que sentía, no podía traicionar a Joaquín, quien, a pesar de ser un esclavo, la había tratado siempre como una igual. Esa relación, aunque prohibida, estaba llena de respeto, de humanidad, de un amor que, si bien no comprendido por muchos, era real. Catalina pensó en las consecuencias, pensó en su familia, pensó en su futuro. ¿Era posible que pudiera abandonar todo eso por un amor que parecía tan irreal, tan imposible? Pero la idea de seguir viviendo una mentira la atormentaba. No podía ser la hija perfecta, la mujer destinada a un matrimonio arreglado, a una vida que no le pertenecía. Decidió que ya no podía seguir con esa mentira, tenía que ser valiente, debía enfrentar la verdad, y la verdad era que amaba a Joaquín. Una noche, Catalina se armó de valor y fue a buscar a Joaquín. Sabía que tenía que hacerlo. No podía seguir viviendo con la incertidumbre, con el miedo de que alguien descubriera lo que estaba pasando entre ellos. Se acercó a él en silencio, sin decir palabra, con el corazón acelerado. Joaquín la miró con sus ojos oscuros, tan profundos como el mar, y sin decir nada, la abrazó con fuerza. Era como si todo lo que había entre ellos se transmitiera en ese abrazo, como si no hiciera falta hablar para entenderse. Catalina se sintió segura en sus brazos, pero al mismo tiempo sabía que lo que estaba a punto de hacer no tenía vuelta atrás. Le dijo que estaba dispuesta a huir con él, a abandonar todo, su familia, su casa, su vida. Quería ser libre, quería estar con él, a pesar de todo. Joaquín la miró sorprendido, pero en sus ojos también brillaba una chispa de esperanza. Sabía lo que eso significaba, sabía el riesgo que corrían,
pero al mismo tiempo también sabía que no podía negarle esa oportunidad de ser feliz. Los dos lo sabían. La fuga sería su única salida. Decidieron huir juntos, a un lugar donde pudieran ser libres, lejos de la sociedad que los condenaba. La decisión fue tomada, y aunque Catalina sentía una mezcla de miedo y alivio, sabía que no había vuelta atrás. El temor a lo que podría pasar si alguien descubría su huida estaba presente, pero al mismo tiempo sentía una sensación de libertad que nunca había experimentado. Salir de su casa significaba romper con todo lo que conocía, con su familia, con la vida que siempre había vivido, pero lo que más le aterraba era perder a Joaquín. Él no era solo el hombre con el que había encontrado un amor prohibido, sino que representaba todo lo que ella deseaba: libertad, dignidad y la oportunidad de ser quien realmente era. Catalina lo miraba a los ojos y sentía que, con él, podía enfrentarlo todo. Esa noche, mientras empaquetaba lo más esencial, algo dentro de ella se sentía fuerte, como si hubiera encontrado el propósito de su vida en ese instante. Sin embargo, sabía que no sería fácil. Tenían que actuar con rapidez, sin que nadie los viera. La casa estaba llena de sirvientes, y el varón, su padre, nunca permitiría que Catalina se fuera con alguien como Joaquín. Ella entendía que se estaba jugando su futuro, su reputación, pero a la vez sentía que no podía vivir más en la mentira. Su alma gritaba por una vida auténtica, y esa vida solo podía ser junto a él. Esa madrugada, con el corazón palpitando de ansiedad, Catalina y Joaquín partieron en silencio, sin hacer ruido. Se adentraron en la oscuridad de la noche, buscando un camino que los llevara lejos, lejos de todo lo que los había atrapado hasta ese momento. La luna llena iluminaba el camino, pero a medida que avanzaban, el miedo crecía. Catalina miraba atrás, hacia la casa que había sido su hogar, pero en su pecho ya no había espacio para la nostalgia. Había tomado una decisión y ahora tenía que seguir adelante. Los pasos que daban resonaban en sus oídos como un eco lejano, recordándoles que cada paso era una huida, una condena a la incertidumbre, pero también una oportunidad de ser libres. Joaquín caminaba a su lado, firme, decidido, con la mirada fija en el horizonte. Él nunca había dudado, nunca había vacilado en lo que sentía por ella. A su lado, Catalina sentía que no importaba lo que pasara, que juntos podían sobrevivir. Pero había algo más en el aire esa noche, una sensación de peligro constante. Sabían que no podían ser descubiertos, que cualquier movimiento en falso podía hacer que todo se viniera abajo. Después de horas de caminar, llegaron a una pequeña ciudad, un lugar lejano, alejado de la lujosa vida que Catalina había conocido. Ya no estaban en el terreno seguro de su familia, y el miedo era palpable en el aire. El sol comenzaba a asomar en el horizonte, pero el cansancio de la huida estaba comenzando a hacer mella en ellos. Catalina se sentó en una piedra al borde del camino, mirando a su alrededor con desconfianza. El pueblo estaba vacío, pero eso no les daba seguridad. Sabían que debían actuar rápido, encontrar un refugio y luego planear su siguiente movimiento. Estaban solos en un mundo que no los aceptaría, en un mundo que los miraría con desprecio, pero en ese momento Catalina no sentía miedo de la sociedad. Lo único que le importaba era que estaba allí, con Joaquín, y que por primera vez sentía que podía respirar. Estaba viva, realmente viva como nunca antes. Mientras Joaquín la observaba, también sabía que no había vuelta atrás. Pero había algo en sus ojos que le decía que, aunque el camino fuera largo y peligroso, juntos serían capaces de enfrentarlo. Y eso era lo único que realmente importaba en ese momento: el amor, la libertad y la esperanza de un futuro que, aunque incierto, lo enfrentarían juntos. A medida que los días pasaban, la incertidumbre crecía en cada paso que daban.
Catalina y Joaquín se adentraron más y más en tierras desconocidas, con la esperanza de encontrar refugio, pero también con el miedo constante de ser atrapados. El cansancio empezaba a hacer mella en Catalina. Su cuerpo, acostumbrado a una vida de lujos y comodidad, ahora sentía el peso de la huida. Sus pies ya no respondían como antes, y el dolor en su cuerpo era cada vez más intenso. Pero el sufrimiento físico no era lo que más le preocupaba. Era la incertidumbre de lo que sucedería si no encontraban un lugar seguro. Cada vez que oía pasos en la lejanía, el corazón le latía más rápido, el miedo la paralizaba. Sabía que si alguien los encontraba, sería el fin de todo lo que habían luchado por conseguir. Joaquín, por otro lado, parecía estar más fuerte que nunca. A pesar de las dificultades, su determinación era inquebrantable. Él siempre la animaba a seguir adelante, a no perder la esperanza. Catalina lo miraba y veía en él una fuerza que no sabía que poseía. Él nunca se rendiría, y eso le daba fuerzas para seguir adelante. A veces pensaba que sin él habría sucumbido al miedo y la desesperación, pero con él sentía que podía enfrentarlo todo. La única cosa que le importaba en ese momento era estar juntos, a salvo, sin importar lo que tuviera que pasar. Finalmente, después de lo que pareció una eternidad, llegaron a una pequeña aldea en la que se refugiaron durante algunos días. Estaban agotados, tanto física como emocionalmente, pero Catalina sentía que esa era una oportunidad para empezar de nuevo. Aunque sabían que no podían quedarse allí mucho tiempo, necesitaban descansar. La aldea era tranquila, alejada del bullicio de la ciudad, y parecía un buen lugar para pasar desapercibidos. Sin embargo, la calma solo duró un tiempo. Catalina comenzó a sentirse culpable por dejar atrás su vida, por abandonar a su familia, por huir de todo lo que conocía. El peso de la culpa la asfixiaba y no sabía cómo enfrentarlo. ¿Qué pasaría si sus padres se enteraban? ¿Qué pensarían de ella? Sabía que, aunque su familia no la aceptara con Joaquín, nunca podría perdonarse a sí misma por dejarlos atrás de esa manera. Pero al mirar a Joaquín, al ver la paz en su rostro, Catalina recordó lo que realmente importaba. No se arrepentía de estar con él, de amarle. Sabía que su amor era genuino y que había elegido la única vida que la hacía sentirse completa. Aunque el camino hacia la libertad era incierto, sabía que era el único camino que podía tomar, y ese camino solo podía recorrerse junto a Joaquín. El miedo nunca los abandonó completamente, pero con el tiempo comenzaron a encontrar cierta estabilidad en su nueva vida. Al principio, todo parecía un sueño lejano, pero poco a poco, Catalina se dio cuenta de que, a pesar de todo lo que habían perdido, había algo más importante que cualquier lujo o comodidad que había tenido en su antigua vida. Lo que había encontrado con Joaquín era real, era lo único que importaba. Ella ya no era la hija del varón, no era la joven atrapada en las expectativas de una sociedad que nunca la había entendido. Ahora era una mujer que había tomado el control de su vida, una mujer que había elegido el amor por encima del miedo. Joaquín, por su parte, seguía siendo la persona que le había mostrado lo que realmente significaba ser libre, lo que era vivir con dignidad, a pesar de las circunstancias. Con él, Catalina había aprendido a valorar lo que realmente importaba: el amor, la libertad y la humanidad. A veces, cuando caminaban por la aldea, Catalina miraba a su alrededor y se sentía como si por fin hubiera encontrado su lugar en el mundo. Aunque sabían que siempre vivirían con el temor de ser descubiertos, en ese momento se sentían libres. Y por primera vez en mucho tiempo, Catalina sonrió de verdad. No importaba lo que el futuro les deparara. Lo único que importaba era que ahora podían vivir su amor, juntos, en paz. Sin embargo,
A pesar de la aparente calma que habían encontrado en ese pequeño refugio, Catalina no podía evitar que el miedo persistiera en su interior. Sabía que la vida que estaban construyendo en la aldea era solo temporal, que cualquier día podrían ser descubiertos. A pesar de la paz que sentía al estar junto a Joaquín, había algo que no podía dejar de temer: la posibilidad de que alguien de su familia, alguien que la conociera, llegara a esa aldea y la encontrara. En esos momentos, Catalina se preguntaba si lo que habían hecho realmente valía la pena. Si huir, dejarlo todo atrás, no era un error que algún día tendría que pagar. Pero al mirarlo a él, al ver el amor en sus ojos, sabía que no podía arrepentirse. Joaquín había sido su salvación, su razón para seguir adelante. A su lado, Catalina había aprendido a vivir sin las expectativas ajenas, a vivir por ella misma. Y eso, aunque no lo entendiera completamente, le daba fuerzas. Sabía que no había vuelta atrás, que su vida ya no podría ser la misma, pero también sabía que no había mejor manera de vivirla que con Joaquín a su lado. La huida había sido su única opción para ser feliz, para ser quien realmente era. El tiempo pasó rápidamente en ese pequeño refugio, y pronto Catalina comenzó a notar que el embarazo avanzaba. Cada día que pasaba, su cuerpo cambiaba, y con ello, sus emociones se volvían más intensas. Aunque sentía miedo de lo que el futuro podría traer, también sentía una profunda conexión con la vida que crecía dentro de ella. Había momentos en los que se detenía a tocar su vientre, sintiendo una mezcla de amor y protección. El bebé era un símbolo de todo lo que había luchado por conseguir, una muestra de la fuerza que había encontrado en su interior. Joaquín, a su lado, la cuidaba con ternura, con la paciencia que solo él poseía. Nunca se quejaba, nunca mostraba signos de frustración o cansancio. Siempre estaba allí para ella, para asegurarse de que estuviera segura y bien. Catalina no podía dejar de sentirse agradecida por tenerlo a él en su vida. A veces pensaba en todo lo que había perdido, en lo que había dejado atrás, pero al mirar a Joaquín se daba cuenta de que había ganado mucho más de lo que había dejado. La felicidad que sentía al estar con él, al esperar un hijo juntos, era mucho más que cualquier vida de lujo que pudiera haber tenido. Y aunque el futuro seguía siendo incierto, en ese momento sentía que todo lo que necesitaba estaba allí, en esos pequeños momentos de paz. Pero la paz nunca dura mucho tiempo, y pronto Catalina y Joaquín comenzaron a notar que algo no estaba bien. Un día, mientras caminaban por el mercado local, comenzaron a escuchar rumores. Alguien había visto a Catalina en el pueblo, y aunque nadie parecía saber exactamente quién era, las preguntas empezaron a surgir. Las miradas curiosas de las personas eran inevitables. Y en cuanto los dos pasaron por el mercado, Catalina sintió que el aire se volvía más pesado. Joaquín notó su inquietud y le tomó la mano, como si de alguna manera pudiera protegerla de las miradas ajenas. Los dos sabían que no podían seguir en ese lugar por mucho tiempo. Si alguien más comenzaba a hacer preguntas, las cosas podrían complicarse rápidamente. Catalina miró a su alrededor, pero no podía dejar de sentirse atrapada, como si el pasado que había intentado huir estuviera de vuelta, acechando en cada esquina. Sabían que su tiempo en ese refugio había llegado a su fin, y aunque la sensación de peligro era inminente, Catalina se aferraba a la idea de que, si estaban juntos, podrían enfrentarse a cualquier cosa. Pero la incertidumbre sobre lo que vendría después comenzaba a apoderarse de ella, y por primera vez en mucho tiempo, se sintió vulnerable. Esa misma noche, Catalina y Joaquín tomaron una decisión crucial. Sabían que no podían quedarse allí mucho más tiempo, pero también sabían que huir nuevamente, sin un destino claro, podría ser peligroso. Debían encontrar un lugar seguro, algo que les permitiera vivir sin el constante miedo de ser descubiertos. Sin embargo,
La incertidumbre era aún mayor cuando Catalina comenzó a pensar en el bebé que llevaba dentro. ¿Cómo podrían huir con un niño pequeño? ¿Cómo podrían sobrevivir en un mundo tan hostil sin tener nada a su favor? Las preguntas no dejaban de rondar su mente, y aunque sabía que la respuesta era incierta, también comprendía que no había otra opción. Por primera vez desde que había decidido huir con Joaquín, Catalina sintió una profunda inseguridad. Aunque el amor entre ellos era lo que los había mantenido fuertes hasta ese momento, la realidad de la situación empezaba a calar hondo en su alma. Miró a Joaquín, quien, a pesar de la tensión en el aire, mantenía su calma habitual. Sabía que no podía rendirse ahora, no después de todo lo que habían superado juntos. Aunque el miedo seguía siendo una sombra constante, Catalina entendió que su vida ahora estaba completamente ligada a la de él, y que juntos podrían enfrentarse a lo que viniera. Lo único que realmente importaba era estar juntos, sin importar lo que el futuro les deparara. El viaje hacia su futuro estaba marcado por incertidumbre, pero también por una firme determinación. Al amanecer, partieron una vez más, dejando atrás el pueblo que los había acogido temporalmente. La huida ya no era solo una cuestión de escapar de la sociedad. Ahora era una cuestión de supervivencia. No podían permitirse ser encontrados, y menos ahora, cuando Catalina estaba tan cerca de dar a luz. El miedo a lo desconocido, a las amenazas invisibles que acechaban, era palpable. Sin embargo, a medida que avanzaban por el camino, una sensación de esperanza comenzó a germinar en sus corazones. El amor que compartían, esa fuerza inquebrantable, les daba el valor de seguir adelante sin importar lo que los demás pudieran pensar o hacer. A cada paso, Catalina sentía que se desprendía de su antigua vida, de los estándares que le habían impuesto. Sabía que aunque el mundo fuera injusto con ellos, tenían el poder de decidir su propio destino. Joaquín caminaba a su lado, firme, sin dejarse doblegar por las dificultades, y Catalina lo veía como su roca. Él le daba la fuerza para continuar, para no rendirse. Por primera vez en mucho tiempo, Catalina sintió que tenía el control de su vida. A pesar de las dificultades, el amor entre ellos la mantenía fuerte. Y en ese momento, a su lado, ella sentía que todo era posible. Al llegar a un pequeño refugio en las afueras de un pueblo cercano, Catalina y Joaquín finalmente encontraron un lugar donde podrían descansar. Aunque la aldea parecía tranquila, ambos sabían que debían mantenerse en alerta. El riesgo de ser descubiertos nunca desaparecía, pero al menos por un tiempo podrían relajarse y respirar. Catalina sentía un alivio momentáneo al ver el lugar, pero al mismo tiempo no podía dejar de sentir que todo lo que había hecho, todo lo que había sacrificado, podría desmoronarse en cualquier momento. Esa era la realidad de vivir al margen, en un mundo donde el amor entre ellos era considerado un pecado, un crimen. Sin embargo, lo que sentía por Joaquín era más fuerte que cualquier barrera impuesta por la sociedad. A su lado, Catalina había encontrado una paz que nunca imaginó posible. Se sentó junto a él, contemplando el atardecer. Aunque no sabía lo que el futuro les depararía, sabía que mientras estuvieran juntos podrían enfrentarlo todo. Y así, rodeados de las sombras de la noche, Catalina y Joaquín hicieron una promesa silenciosa. Estarían juntos siempre, sin importar lo que sucediera. Sabían que su amor era un refugio, el único lugar en el que realmente podían ser libres. Los días en el refugio pasaron lentamente, pero Catalina sentía que por fin había encontrado algo de paz en medio de tanta incertidumbre. A pesar de las dificultades, el pequeño hogar que Joaquín y ella habían creado se llenaba de momentos de ternura. A veces, Catalina se detenía a pensar en todo lo que había perdido, su familia, su estatus, la vida que había conocido. Pero cuando miraba a Joaquín,
cuando sentía la calidez de su presencia, todo eso parecía no importar. Había tomado la decisión de huir con él, de vivir el amor que sentía por él, y aunque el miedo seguía acechando, sabía que esa decisión era lo que realmente la había hecho sentir viva. A medida que el tiempo pasaba, Catalina se sentía cada vez más conectada con lo que había dejado atrás, pero también con lo que había ganado. Su relación con Joaquín se volvía más fuerte cada día, más sólida. Sabía que, al final, aunque no tuvieran riquezas ni poder, lo que compartían era más valioso que todo lo que había tenido antes. Su amor era lo único que importaba, y esa idea le daba fuerzas para seguir adelante, incluso en los momentos de duda. Joaquín, a su lado, nunca dejó de mostrarle que estaba dispuesto a todo por ella y por el futuro que esperaban construir juntos. El amor que sentían era, de alguna manera, su refugio y el mayor tesoro que ambos poseían. El embarazo de Catalina avanzaba rápidamente, y los días se alargaban con la esperanza de un futuro más seguro. Aunque el miedo seguía allí, acechando en cada rincón, Catalina comenzaba a sentirse más preparada para la vida que había elegido. Sabía que su hijo sería el símbolo de la libertad, de la resistencia, de un amor que no se dejaba vencer por las reglas de una sociedad injusta. A veces, Catalina se preguntaba cómo sería el mundo en el que su hijo crecería. ¿Sería un mundo tan cruel como el que ella había conocido? ¿O sería capaz de ver el amor sin los prejuicios y las barreras que la sociedad había construido? Esas preguntas la atormentaban, pero al mismo tiempo la llenaban de esperanza. Ella había nacido en un mundo donde la libertad estaba limitada por el color de la piel, donde las mujeres no podían decidir por sí mismas, donde el amor era un lujo prohibido para algunos. Pero su hijo crecería en un mundo donde, aunque las dificultades seguirían existiendo, ella y Joaquín podrían enseñarle lo que realmente significaba la libertad. Catalina ya no tenía miedo del futuro. Había aprendido a vivir con él, a abrazar lo incierto. Al mirar a Joaquín, sentía una paz profunda. Juntos, no importaba lo que el destino les deparara, siempre encontrarían la forma de superarlo. El amor que compartían ya era suficiente. Finalmente, llegó el día en que Catalina dio a luz. Fue un día lleno de emoción, de lágrimas y de esfuerzo, pero también de esperanza. Joaquín estuvo a su lado en todo momento, sosteniéndola, animándola, mostrándole que no estaba sola. La experiencia del parto fue dura, pero Catalina se sintió más fuerte que nunca. Cuando por fin sostuvo a su hijo en brazos, la alegría que sintió fue indescriptible. Su hijo, pequeño y frágil, representaba todo lo que habían luchado por lograr: la libertad, el amor, la superación. En ese momento, Catalina comprendió que todo lo que había dejado atrás, todo el miedo, la incertidumbre y la huida, valió la pena. Su hijo sería libre, no como ella había sido. Sería libre para decidir, para vivir sin las cadenas de una sociedad que lo había condenado antes de nacer. Joaquín la miró, y juntos compartieron ese momento de felicidad, sabiendo que aunque el camino sería difícil, ahora tenían algo mucho más importante que cualquier cosa material: un futuro. Y por primera vez en mucho tiempo, Catalina sintió que todo estaba bien, que la lucha por su amor, por su familia, por su libertad, había dado frutos. Con el nacimiento de su hijo, Catalina y Joaquín encontraron una nueva razón para seguir adelante. El miedo a ser descubiertos seguía presente, pero el amor por su hijo les daba fuerzas para enfrentarlo. Catalina observaba a su pequeño, que dormía tranquilamente en sus brazos, y pensaba en lo que el futuro le depararía. No sabía qué les esperaba, pero ya no le importaba tanto. Ahora su vida no giraba en torno al miedo o a lo que habían dejado atrás, sino a lo que tenían frente a ellos: su familia. Joaquín, a su lado, parecía más tranquilo que nunca. Su hijo,
con su pequeño rostro, representaba todo lo que habían soñado, todo lo que habían luchado por lograr. Aunque la vida no sería fácil, al menos Catalina sabía que su hijo crecería en un hogar lleno de amor, de dignidad y sin las cadenas invisibles que ella misma había tenido que cargar. La lucha por su libertad no había terminado, pero en ese momento, con su hijo en brazos, Catalina sintió que todo lo que había sacrificado valía la pena. Juntos, Joaquín y ella ya no eran solo dos personas que se amaban, sino una familia que, por fin, había encontrado su lugar en el mundo. El tiempo pasó rápidamente, y aunque la vida nunca fue fácil para Catalina y Joaquín, su familia se mantenía unida. Vivir en constante peligro no era sencillo, pero a medida que el bebé crecía, la esperanza también lo hacía. Catalina miraba a su hijo y sentía que cada día ganaban una batalla. Sabía que su vida no sería igual a la de los demás niños, que crecería con el peso de la historia de sus padres, pero también con la fuerza que ellos le habrían transmitido. Joaquín seguía siendo su apoyo constante. La relación entre ellos nunca fue sencilla, pero en esa sencillez había algo profundo que los mantenía unidos. A veces, Catalina pensaba en todo lo que había dejado atrás, en todo lo que habría sido de su vida si no hubiera huido, pero también sabía que no podía arrepentirse. Su vida junto a Joaquín, aunque marcada por dificultades, estaba llena de momentos que valían la pena. Ella había elegido amar a un hombre que era su igual, y eso le había dado la fuerza para construir un futuro juntos. Su hijo, sin saberlo aún, era el símbolo de todo lo que representaban, todo lo que habían superado. Era el reflejo de su amor y de la lucha por una vida mejor. Cada día que pasaba, Catalina sentía que su corazón se llenaba de una paz que antes jamás había conocido. Aunque la vida no era perfecta, había algo profundamente liberador en haber tomado la decisión de vivir a su manera, de ser dueña de su propio destino. La constante amenaza de ser descubiertos nunca desapareció por completo, pero Catalina aprendió a vivir con ella. No se trataba de estar siempre en fuga, sino de aprender a vivir en el momento, a aprovechar lo que tenía enfrente. El amor que compartía con Joaquín había trascendido todas las barreras que la sociedad había impuesto. Juntos habían creado un hogar, un refugio en el que su hijo crecería, donde él aprendería el verdadero significado de la libertad. No todo era perfecto, pero Catalina entendió que la vida no se trataba de alcanzar la perfección, sino de encontrar la paz en medio de las imperfecciones. Ella y Joaquín no eran solo sobrevivientes de un sistema injusto, sino personas que, a pesar de todo, habían logrado ser felices. La felicidad no siempre era fácil de encontrar, pero allí, en ese pequeño refugio con su familia, Catalina encontró un sentido de pertenencia que nunca había experimentado antes. Con el paso del tiempo, Catalina y Joaquín supieron que la vida nunca sería fácil, pero su amor seguía siendo su refugio. Aunque las cicatrices del pasado nunca desaparecerían completamente, habían aprendido a vivir con ellas, a utilizarlas como una prueba de su fortaleza. Catalina ya no era la misma mujer que había huido de su casa una noche sin mirar atrás. Ahora era una madre, una mujer que había encontrado su lugar en el mundo. Su hijo creció rodeado de amor y dignidad, enseñado a ver el mundo de manera diferente, a valorar la libertad y a entender que el amor no tenía fronteras. Aunque la amenaza de ser descubiertos siempre estuvo presente, Catalina y Joaquín aprendieron a vivir con esa realidad. Juntos no solo habían creado una familia, sino que habían construido un futuro basado en la autenticidad y el coraje. Con el tiempo, los recuerdos de su vida anterior, de su antigua familia y del mundo que conoció, se desvanecieron poco a poco, reemplazados por la verdad de lo que ahora era su vida. Catalina ya no sentía miedo de lo que el futuro les pudiera deparar.
había encontrado su paz. Y aunque su historia no fue fácil, su lucha por el amor y la libertad les dio un propósito que valió la pena. Al final, Catalina comprendió que la verdadera libertad no se trata de escapar de un lugar, sino de crear un hogar donde, sin importar el pasado, uno pueda ser quien realmente es. Dale like a este video, suscríbete al canal y dime qué piensas de esta historia cuando termine.